Nigo amagombo amanene yabwata inse chinsemo chia Chirichiro, ewodi ya Ibeno, ebunge ya Nyaribari Church ecounty ya Kisii ase omoyega bw'okobaenia omwalimu Sheila Nyamokami amo na omwana oye Lenny Lency Amelia abwo banyarete koba bakoraswa amasasi amo noyokabegeire koba omwanchi o Nyamokami Sheila Ase amatuko amakaetire chinsemo chia Mombasa. Gakokwana ring'ana ria Nyasae ase chinsemo echio, Omopastor Gilbert Machuka nigo anyare koba gakoboria abanto bonsi, naende mono chiamate, gosegana, gwanchana na kobwaterana, naboigo gokeania obororo amo neriomana ase chinyomba. Ase wanaume, niseme kwamba bila Yesu, Yesu alipomuumba mwanadamu alimuumba mume na mke ili wasaidiane katika maisha. Mpende mke wako, penda mke wako, oroche oranje mokao nomoite. Ogoita omonto, ng'aki bono ogoita mokao? Naende omanyete ogochiesete. Aye kanya goita omokungu, mosuke omokungu akorengereria. Momanyete lakini ng'a abatotigere moyo ase engencho y'obuya bwa Nyasae? Omonto okoruga obokima okoretera emesa, aye toiyo pi, kwamanya kobobwata okobong'isa na ng'esi, kwamera, okong'otera obokima, ogokong'ota, aye ararengererie matige korengereria, oroche nobe moyo. Mogwesika, ntogwesika gaki tomanye buya, tiga kona korwana-rwana nkabwo. Gokoigwa esukari yatinire, omotebi ng'a lakini aye Grace abakungu mwarenge tomochia, nomanyete lakini ere buna atabwati masikani atebe ng'a mochanie okune, mochania. Gokonyora ense yachakire gotaka na kwebokoria ng'a naki, ng'a nomanyete ndagokune sana. Soka gochia maate nonye kore omokungu nkanye. Genda, genda igari, reta amatoke amatoro, lakini omosima yasami ng'ororo. Amang'ana, bwata ya amatoke, bwata ira gochia okuna ritoke ritobu okoria, ng'okoya ng'a ntatong'a, rende omwana agoteba tata ochire, nere obeke etorasi, beka etwanisi, ekiagera obwanchani bono boboigwerete, na obokristo bono bomore, tona komanya ebe Yeso akorire ninki, achire.